Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Hoa here mā tātou atoʻa e ʻāpeʻe mai nei iā Hiti FM, i te mau mahana atoʻa, i niʻa i tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini. Te poʻipoʻi tē ō nei tātou i te fāriʻiraʻa i te hōʻē manihini nā tātou, maoti rā tō tātou ia taeaʻe Antoine Rua, mono tāvana iva nō te ʻoire nō Punaʻauia nei, peretiteni atoʻa nō te ʻāmuitahiraʻa e tiʻaʻau nei te parau nō tā tātou mau uʻi ʻāpī nō te ʻoire nō Punaʻauia nei. Antoine, ʻia ora na. ʻIa ora na Hiti FM, ʻia ora na te mau huiraʻatira e faʻaroʻo mai nei, Pōrīnetia tātou faʻaroʻo mai nei i teie rātio tā tātou Hiti FM. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i tō tā tātou faʻanahoraʻa nō teie taime poʻipoʻi. Te tumu parau tā tātou e tuatāpapa, maoti rā nā mua roa, ʻa tahi, e piti tumu parau, parau mātāmua rā, te tumu parau mātāmua nō teie tere tā ʻoutou i tere iho nei i te fenua o Aotearoa. Te reira mau rānei? Te reira. E aha ia te tahi parau ʻāpī o tē roaʻa mai i roto i te tere tō ʻoutou? ʻAita, te tere tō mātou i faʻataʻahia, ʻua haere atu mātou i te fenua Nūtirani. E nā roto i tā mātou tāʻatiraʻa, ʻua ʻāfaʻi mātou i te parau uʻi ʻāpī atoʻa nō, taʻatoʻaraʻa nō te reira nō Punaʻauia. E ʻa tahi rā rātou haere i roto i te tataʻuraʻa. Te tataʻuraʻa, tataʻuraʻa rahi. E tataʻuraʻa teitei, e nehenehe tō tataʻuraʻa haʻapaʻoraʻa mea e ʻārearea. ʻAita. Nō te tataʻuraʻa mea, te tataʻuraʻa nō te ʻohipa peiraʻa pōpō. Peiraʻa pōpō. E tupu paʻi ʻōtara, e nehenehe ʻa tahi nei tupu ai. ʻA tahi nei rā te uʻi ʻāpī nō tō tātou ʻoire i haere i roto i te faʻanahoraʻa. Mau pupu i haere i roto. Tae ia mai ia Tefana mā, ia Pīraʻe mā, parau pupu haʻapaʻo ia rātou. Teie nei nō te mea mātāmua noa, te parau uʻi ʻāpī tā tātou i ʻāfaʻi atu. Tē parau nei ʻoe ʻa tahi rā rātou haere ai i te fenua Aotearoa, e aha te huru tō rātou mata, tō tāpaeraʻa i te fenua taʻa ʻē mau i tō tātou? E, parau mau, parau mau. I roto i terā rahiraʻa mātou e 50, e 40 tiʻahapa, ʻa tahi roa rātou i tae i te fenua Nūtirani. ʻOaʻoa iti rahi, mata ʻataʻata, mata ʻoaʻoa, tē ʻite ra rātou, ʻai, mea au, ʻaita e nehenehe e parau. ʻUa ʻite rātou i te mahana, ʻai, ʻoaʻoa iti rahi. E nehenehe terā fā mea haere ori haere, tā mātou fā mea haere mātou nō te tataʻuraʻa peiraʻa pōpō, peiraʻa pōpō, i oti mai rā terā, tuhaʻa piti paʻi ia terā, nō te haereraʻa ori haere, mātaʻitaʻi hoʻo riʻi, mea nā reira hoʻi, mea, tāʻu rā vāhi tāpeʻa mai roto i te mau uʻi ʻāpī, te ʻoaʻoa. Te ʻoaʻoa, tō rātou ʻoaʻoa, tō rātou hōʻēraʻa, ʻaita e hiʻo ra te huru rau o te taʻata, e 50 taʻata haere, ʻua hōʻē rātou i niʻa, hōʻē noa, hōʻē noa faʻanahoraʻa, ʻaita i hōʻē atu i niʻa, ʻua purara, ʻua tamaʻi ānei, ʻaita, ʻaita rātou, mea ʻoaʻoa roa, ʻaita, e tae roa mai te mahana tāʻu paraparau nei atu, tē paraparau noa ra rātou, tē paraparau noa. Tē vai noa ra terā here, tē vai noa ra terā here, terā ʻoaʻoa tō rātou, nā ʻō noa mai au ē, Président, te matahiti mau haere faʻahou tātou. E hiʻo, e hiʻo. E aha te huru parau te fāriʻiraʻahia mai ʻoutou, tō ʻoutou taeraʻa i te fenua Aotearoa? E piti fāriʻiraʻahia mai mātou. Fāriʻi mātāmuaraʻahia mai mātou, terā vāhi tā mātou e pūhapa ra. ʻUa pūhapa mātou i roto hōʻē marae, parau paʻi rātou e marae, fare ʻāmuiraʻa ia tātou. Marae, Vairoa, Vairoa te iʻoa o te marae. Nā te Tatorita te marae. Teie nei rā, e tiʻaʻauhia nā te parau Māori. E tē vai ra tā rātou peu, tē vai ra tā rātou faʻanahoraʻa, tā tātou noa hinaʻaro i haere atu, ʻia faʻatura atu tātou i tā rātou faʻanahoraʻa. ʻUa haere mai hoʻi rātou iāʻu, ʻia haere mai nei ʻoutou, ʻeiaha ʻoutou e tomo mai. Faʻaea ʻoutou i rāpae. E tiʻa ʻoutou i rāpae, nā mātou e tuʻu atu iā ʻoutou e ʻa tomo mai. E ʻo tātou rā mea tomo noa ia. ʻAita ʻo rātou. E nei mea tomo haere noa te fare mai terā. E tē vai ra hoʻi ia terā mau peu atoʻa, i haere i ō rātou, tā tarakiti, tē vai ra terā peu o tātou. Mea, ʻaita rā nehenehe e tomo noa. ʻAita e nehenehe e tomo noa i te hōʻē ʻāua mai terā. Tītau hoʻi e faʻatura tā rātou faʻanahoraʻa. ʻAe, tītau roa tātou faʻatura tā rātou faʻanahoraʻa. E tuō mai hoʻi rātou nā te reo Māori. Ara. E nahonaho, e tuō rātou, e rātou tuō mai, nā te reo Māori, ʻia nā te reo Paratāne. E reo e tomo mai e. Nō tātou terā rā, pēnei, e ʻōreroraʻa ia terā, te taime paʻi te hōʻē taʻata hui mana e tae mai ai, e ravehia te ʻōreroraʻa fāriʻiraʻa ana, mai te reira riʻi. Te reira, te reira hoʻi. Fāriʻi maitaʻihia mātou i roto i terā marae. Nā terā Maori. E ʻua paraparau atu mātou, ʻua hōroʻa atu mai rātou i te paraparauraʻa, ʻua tae rā vau i niʻa i terā mau faʻanahoraʻa mau terā, e huru ʻē vau. E mātaʻitaʻi roa i te marae, i te mau tiʻi pauroa. E, ʻaita, ʻua paraparau, ʻaita ʻoe e paraparau atu nā rātou i te reo mea popaʻā, nā rātou i te reo farāni, ʻua paraparau vau nā rātou i te reo Tahiti. ʻOia. E ʻua paraparau mau nei au nā rātou i te reo Maori. ʻUa ʻimi vau i terā, ʻia taʻa vau, e aha tāna e parau mai ra. Tē vai ra mau faʻanahoraʻa ʻua ʻite vau. Mau piri riʻi paʻi tō tātou reo. Paraparau atoʻa iāna nā rātou i te reo Tahiti. E ʻua parau atoʻa iāna, e faʻaitoito atoʻa e te faʻaroʻo mai, e te ʻapo mai, te ʻite mai e aha te tāʻu parau atu nei. E aha te huru o te parau nō te huru o te reva i te fenua o Aotearoa, nō te mea, e ʻere hōʻē huru tō rātou e tō tātou, ā? E tō rātou reva, e tō rātou te huru i ʻō, e tā e parau te reva, mea maitaʻi. Mea maitaʻi roa, e nehenehe paʻi, mea toʻetoʻe roa. Toʻetoʻe, toʻetoʻe hoʻi ia. Haere rā ʻōna i terā reira 20, ā? 20 teteri, ā? Te vaivai noa paʻi ʻōna i roto. Tē vai ra hoʻi te mea e pōuri ʻōna i raro. E pōuri ʻōna, faʻaroʻo roa paʻi ia rātou pōuri i raro. Mea mātou rā, tei ʻō paʻi mātou i terā, i Ōtara. Ōtara i Auckland ia, ā? Mea vāhi veʻaveʻa riʻi terā vāhi. ʻAita paʻi mātou i raro i Wellington mā, ʻo Christchurch. Christchurch mea toʻetoʻe roa atu i reira, ā? I niʻa rā ʻaita mea huru veʻaveʻa. Tūʻati noa e ʻo tātou, ā? Tano, tano noa, tano noa, e mea maitaʻi huti nei mai te hau, e ʻite mai te tauiraʻa paʻi nei tino, ā? Ia. I ʻō tātou rā, veʻaveʻa riʻi. Veʻaveʻa riʻi. Te mau taime rā ʻaita ia. Mea tei roto tātou i te ʻāvaʻe tiunu. Haere tātou i te tiunu tiurai. Huru toʻetoʻe riʻi mai. Te huru i ʻō rātou ʻia toʻetoʻe nei. Terā. Mea, nō te ora terā fenua, fenua mai, ia, mea maitaʻi roa terā fenua. ʻAita e nehenehe e parau. Māuruuru maitaʻi ʻoe nō te mau pāhonoraʻa i tā ʻoe. Te ʻōpuaraʻa, te tereraʻa i te fenua o Aotearoa, tūʻaro. Faʻaūraʻa ia te mau ʻaito nō te fenua o Aotearoa. E aha te huru o te parau nō tō tātou mau māʻona? E, ʻua moʻe atoʻa e au e parau, ʻua i buti ai, fāriʻi atoʻa mai mātou. Roto i te tūʻaro, nā te parau Samoa ia. Nā rātou paʻi te faʻanahoraʻa. Terā mau feiā faʻanahoraʻa, te faʻanahoraʻa, e Samoa rātou. Samoa. ʻUa fāriʻi mai rātou ia mātou. ʻUa fāriʻi atoʻa he pauroa terā mea pū fāriʻihia. Fāriʻi maitaʻihia, ʻaita e nehenehe e parau. Fāriʻi maitaʻi rātou, mā te faʻaroʻo hoʻi tā rātou mau paraparau, nā paraparau hoʻi rātou i tō rātou reo, ā? E te fāriʻiraʻa, terā hope fāriʻiraʻa tā tātou i terā, pārahi, paraparau, parau mai terā, parau mai terā, ʻainu atu hoʻi kava, terā paʻi, ʻāreʻa. Te reira riʻi paʻi ia tā rātou faʻanahoraʻa, e oti mai, haʻuti mai ia mātou. E haʻamau rā vau i niʻa i te tumu parau, tā e parau nei, ʻua tere atu mātou i ʻō nō te tūʻaro. ʻOia. Mātāmua roa. ʻA tahi roa rā mai tāʻu parau ra ia ʻoe Punaʻauia. Hōʻē ʻoire. Parau taureʻareʻa nō te aroā, ʻāfaʻihia i ʻō. E toru pupu tā mātou i ʻāfaʻi atu nō te haere mātāmua ra. Piti pupu tamāroa, piti pupu tamāroa, e hōʻē pupu tamāhine. Tā mātou fā, ʻua ʻite mātou. Faʻaroʻo mātou. E te mea noa ra te parau ʻua ʻite. Parau mai hoʻi ia mātou ē, ʻai, i ʻō haʻapaʻo maitaʻi. Mea pūai te parau pupu. Tō rātou faito tei niʻa. Faito teitei. E ʻua faʻaroʻo hoʻi tā rātou parau. Teie nei Fatu Mataʻi ʻite. ʻUa haere vau, ʻua haʻuti mātou, ʻua ʻite, ʻua mātaʻitaʻi vau te parau pupu i haʻuti. Mea maitaʻi atoʻa te parau Hamoa. Parau Samoa, Néo-Zélandais. ʻO atu, ʻo atu te mau pupu, ʻo Tonga mā, ʻae. Mea ʻaita e nehenehe e parau. Nā ʻō noa i tāʻu parau, ʻua faʻaineine maitaʻi rātou ia rātou. E. Tere mai e Aotearoa. ʻUa faʻaineine maitaʻi mai rātou ia rātou. Nō te mea, terā mau fenua tāʻu parau atu ra ia ʻoe, e Paratāne rātou. E te rahiraʻa te mau feiā i ʻō tei roto, terā mau faʻaroʻo Porotetani, ā? E aha atu. E mai ʻō tātou tō te faʻaroʻo Porotetani, mea pūai roa rātou te ʻohipa paʻi pōpō, ā? E i ʻō atoʻa, i ʻō rātou atoʻa. Terā atoʻa e tūʻaro, tā rātou mea au roa. Tei niʻa paʻi ia, faito paʻi ia. ʻOia. E, ʻua haʻuti atu mātou. Mea ʻite atoʻa ra tā tātou parau tamāroa te haʻutiraʻa. Tā mātou fā mātāmua te haereraʻa atu, ʻua oti hoʻi te paraparau ia nā ʻō nei. ʻIa tae tātou i ʻō, e ʻimi tātou i te rāveʻa. ʻIa hemo mai tātou i roto i te ʻānaʻiraʻa pupu. Parau paʻi e pool. Te ʻānaʻiraʻa e faito tātou, ʻia hemo mai tātou i rāpae. ʻIa hemo mai tātou i rāpae, e tae tātou i te tuhaʻa, parau paʻi ia tātou quart de finale. E reira tātou faito tātou. E terā hoʻi fā tā mātou i, ʻua tāpae hoʻi. Te haere mātāmua ra, ʻua hemo mai mātou. ʻUa ō mai mātou i terā mau pupu pūai. E teie nei rā, e utu ʻoe nei te pupu mea pūai atu. ʻUa pau mai mātou, ʻaita rā mātou i pau e, nāhea parau iā ʻoe, e 25, 13. Mea piripiri roa nō taiʻo. Piripiri roa, 25, 25, 23. Mea piri roa paʻi te parau mea, nūmera paʻi, taiʻoraʻa. Taiʻoraʻa. Mea maitaʻi, mea maitaʻi roa te mau tamāroa tā mātou e ʻāfaʻi te mau tamāhine, ʻaita roa e fifi ra. E ʻere rā te reira te fifi ʻōtoana, te reira mai tā ʻoe e parau ra, ʻua riro te reira e faitoraʻa, faito hiʻohiʻoraʻa, e tō rātou pūai, tō tātou pūai, te mahana, nehenehe parau, e tātou rātou pūai roa atu, rātou ʻua pau mai tātou. E tātou rā rātou mau pūai roa atu, tītauhia hoʻi e rave ā te tahi mau faʻaineine ra, e ʻere ānei? Parau mau roa. Te tahi mau technique. Parau mau roa. ʻUa ʻite, te mahana, nehenehe ʻua parau te au, ʻua ʻite, ʻua ʻite tō rātou faito, ā? Mai tāʻu hoʻi e parau atu te mau taureʻareʻa. ʻUa ʻite te mahana, ʻua ʻite tātou i tō rātou mau faito. Te auraʻa ra ïa, hiʻo mai tātou i te mau matahiti i mua. E il faut faʻaineine maitaʻi. Il faut, tē nā ʻō ra, faut pas dormir. Il faut faʻaineine, il faut faʻaineine, faʻaineine ra, mea haere haru, mea haere haru te parapaio. Māuruuru maitaʻi ʻōtoana nō te mau pāhonoraʻa tā ʻoe. Te piti nō tā tāua tumu parau nō teie tere. Teie nei, i roto i te hautiraʻa, tā mau hea, e haʻamāuruuru atoʻa roa i te pupu tamāroa nō Pīraʻe. Te auraʻa i roto i te hautiraʻa, nā tō Tahiti hauru mai te rē mātāmua. Nō niʻa i te parau nō te tāne. Nā Pīraʻe ïa. Arataʻi atu e Abel. Ok. Māuruuru maitaʻi, rātou tei hauru mai te rē. Mea itoito. Hauru mai rātou te rē. Te piti, haʻamāuruuru atoʻa roa i te pupu nō Tefana, tamāhine. Tei arataʻihia mai nā Maimiti. E tōna hoa e metua vahine. E ʻono, nāna paʻi, nā rātou paʻi, e te hoa mūtoʻi farāni. Nā rātou i faʻanaho mai. Arataʻi mai rātou i te pupu tamāhine, ʻua hauru atoʻa mai te tamāhine, te parau tamāhine, nūmera mātāmua. Te auraʻa ra, terā e piti rē, nā tō Tahiti hauru mai. Mea pūai hoʻi Tahiti. ʻAita e nehenehe paʻi, nō reira parau nō e ʻāruʻe ra. E pupu tē haere ʻō mea maitaʻi. Mea Pīraʻe mā Tefana, te parau noa roa, ʻua haere tō ʻoe vahine e tau. ʻUa haere roa ʻōna i te mea hopeʻa, ʻua pau mai nei ʻōna. Mea maitaʻi. Nō reira rātou i teie mahana e, nāhea parau, ʻua ʻite atoʻa rātou te huru o Tahiti. Tē haere atu mātou, nā tō hea mātou tō mātou mau ʻoire, mea tae nei ʻō, parau mātāmua, e taʻata Tahiti tātou. Te mea, haere hoʻi mātou e turu, teie nei tā mātou hautiraʻa, turu mātou i te pupu, nā turu mai rātou, mea nā reira noa. Hoi nā rātou, terā hōʻēraʻa i roto paʻi te rahiraʻa o taʻata. Te parau roa en général, tē vai ra hoʻi tāʻu muimuiraʻa nā roto i te mau taʻata. Nā rātou e feruri atu tō rātou ananahi, nā vai rātou i faʻaʻāfaro mai iā rātou. Teie nei, i roto i terā faʻanahoraʻa, nāhea parau iā ʻoe, hōʻē pupu nō Pīraʻe, e piti pupu nō Tefana, e toru pupu nō Punaʻauia, e ono pupu nō Tahiti haere. Haere ʻō. Nō Tahiti ïa, e ono pupu. Nō reira, haere ra atu mātou, ʻua rahi mai te pupu i horo mai tāpaʻo. ʻUa hinaʻaro rātou e ʻaro iā tō Tahiti. Nā, e ʻaro, ʻua ʻite paʻi rātou. Mātou nei hau pupu mea huru. Haere, e noho paʻi mātou i te club. E noho mātou i te club, e. Nā ʻō ra, ʻohiʻohi mai mātou i te mau taureʻareʻa. Mea maitaʻi. ʻOia. Terā ïa. Māuruuru maitaʻi. E tiʻa ia tāua i te mea haʻamāuruuru maitaʻi tō tāua mau māʻona nō te fenua nei, e. Mai te pupu nō Pīraʻe, tae noa atu i tō tātou mau taureʻareʻa nō Punaʻauia nei, tamāroa, e tamāhine, e. E, haʻamāuruuru nā mua roa i te mau feiā i faʻaineine i te tere. Mau feiā i faʻaineine, parau nō te e ono pupu i haere. Tāʻu parau ra, mea faʻaineine ātea. E nei mea faʻaineine noa, faʻaineine ātea. E haʻamāuruuru tō mau māʻona. Tamāroa ānei, tamāhine ānei. Tei haere mai te, ʻia amo i tō tātou iʻoa. ʻOia. ʻIa amo nā mua i tō tātou fenua, ʻia amo nā mua, ʻia amo mai tō tātou ʻoire. Parau mau roa. E, terā vāhi ra, i terā, e haʻamāuruuru tō terā mau feiā nō Haʻamoa, nā atu rātou tē faʻaroʻo mai. E faʻaroʻo mai hoʻi rā rātou. Haʻamāuruuru ia rātou nō te faʻanahoraʻa i te tāpura ʻohipa. Teie nei tāpura ʻohipa nei. ʻAita ʻōtoana, nehenehe parau haʻapāpū teie faʻanahoraʻa tā tāua e ʻati i te ao nei. I tōna faʻaea nō tāua i Tahiti nei. E ʻite atoʻa mai tō te fenua Farāni, tō te fenua Haʻamoa, Aotearoa. E, te mea tē vai ra te rāveʻa ʻōhie nō teie tau. Māuruuru maitaʻi nō te mau manaʻo tō ʻoe ʻōtoana. Teitei mai? Hoʻi mai tāua i te piti o te tumu parau. Nā reira. Tei roto noa ia ʻoutou terā faʻanahoraʻa, terā ʻēʻa, nō tō tātou mau uʻi ʻāpī, nō te ʻāfaʻi ia rātou i te tahi fenua, fenua nō Havaiʻi, Raʻiātea. Raʻiātea. E, ʻUa ʻite ʻoe, Noa, ʻua haere mai vau i te ʻāfata rātio paraparau ai. Mea tau ʻāvaʻe teie nei. ʻUa faʻaʻite atu vau iā ʻoe, mea rahi tā mātou tāpura ʻohipa, i roto hōʻē matahiti hōʻē. Mai te ʻāvaʻe mātāmua nō te matahiti, tēnuare. Haere roa i Tītema, mea rahi tā mātou mau tāpura ʻohipa. Faʻataʻahia nō te parau nō te uʻi ʻāpī. Haʻapaʻoraʻa mai tā tātou mau uʻi ʻāpī, faʻanahoraʻa mai hōʻē tāpura noa, tāpura ʻohipa nā rātou pauroa, ʻia hōʻē te uʻi ʻāpī. Tēnā te hinaʻaro, e parau mau. Terā ia te rehu e Nuʻu Tīrani. ʻUa hoʻi mai te mahana, tē faʻaineine ra mātou i te tere, mea haere atu i te fenua Havaiʻi, tā mātou Raʻiātea. I ʻō haere te ʻoire nō Taputapuātea. Te ʻoire e tāvanahia ra tō tātou tāvana, tō tātou hoa iti, ʻo Thomas Moutame. Tāʻu ia haʻamāuruuru atu nei. Te fāriʻiraʻa mai te mau rahiraʻa māʻona nō Tahiti atu nei, te haereraʻa atu i te ʻoire. Te reira. ʻĀfea ʻoutou tere, ʻOtoana? Teie nei, tō mātou tere, e tere mātou, te hopeʻa hepetoma. E reva atu mātou i te tāpati. Te vai ra hōʻē pupu e reva i te mahana pae. E oti te rahiraʻa ra. Te mahana tāpati ia mātou. Tāpati avatea mātou, haʻamata atu i te tere. E ʻere mātou haere pauroa atu i ʻō. I roto i terā tere tō mātou, ʻo Punaʻauia, fātata mātou i 200. ʻUa piri roa mātou i 200 e uʻi ʻāpī. Mea rahi teie. Nō Punaʻauia, te haere ra. Matahiti maʻiri aʻe nei, 100 tiʻahapa nō mātou. 100 tiʻahapa. Te matahiti ʻua maraʻa te numera. Te matahiti ʻua tātaʻi piti. ʻUa tātaʻi piti te numera, teie, nō reira, i roto i te faʻanahoraʻa, nā raro paʻi ʻia taʻa mai te mea ki taʻata, te ʻite hoʻi te faʻaroʻo mai ra, tō Raromataʻi mā atoʻa. Teie faʻanahoraʻa, ʻua faʻatupuhia ʻōna i te matahiti maʻiri aʻe nei. ʻUa tere atu mātou hōʻē tereraʻa peiraʻa pōpō i ʻō. Fārerei atu ra vau i te tāvana nāna e haʻapaʻo ra te parau nō te uʻi ʻāpī, tōʻu ia hoa Laso. Gérard Laso. Gérard Laso. Paraparau atu ra māua. Taureʻareʻa ʻāpī teie, feruriraʻa ʻāpī. Taureʻareʻa mārama mau roa, ʻaita e nehenehe parau. E mea au paʻi, ʻia paraparau na ʻoe, e matara mai te parau, ʻaita paʻi parau hau mai, matara mai, faʻanahoraʻa i te parau nō te uʻi ʻāpī, ʻua aniani mai ʻōna ia, mea nāfea, faʻaʻite ʻoe iāna. E parau atu ra ʻoe iāna ē. ʻAi, Laso. ʻAita ʻoe i tuʻu hōʻē challenge nā ʻoe i ʻō nei. Hōʻē challenge. I ʻō nei Raʻiātea nei. Nā mea, pau mai ia mātou. Haʻamata marū noa paʻi tāua, haʻamata mai tāua nā niʻa i te ʻāpōpō i roto i te mea, fare tūʻaro. Futsal. Te ʻohipa i tupu. Haru mai ʻōna i terā manaʻo, nā ʻō mai ʻōna ē, e paraparau ʻōna i te tōmite. Faʻanaho mai nei. Tei muri noa nei te faʻanahoraʻa. Faʻanahoraʻa mai rātou i te matahiti maʻiri aʻe nei, parau atu ra, haere mai mātou Punaʻauia, 100 taʻata. Hiʻo mai nei ʻōna ia. 100. Mea haere mai mātou nō te tuʻeraʻa pōpō i te fare tūʻaro. Futsal. Haere atu ra mātou. ʻĀfaʻi atu i tō Punaʻauia, ʻāfaʻi mātou i tō Punaʻauia, ia vau. Ia vau parau mau, mau ra mau aso ia. ʻĀfaʻi atu mātou, tō Punaʻauia. Tupu mai te ʻoaʻoa. Nā ʻō mai nei rātou ia mātou ē, mea rahi te taʻata. Haere mai te taʻata mātaʻitaʻi, haere mai te huiraʻatira, terā hepetoma taʻatoʻa, hepetoma tūʻaro ra. Mea ʻoaʻoa roa, fārerei atoʻa, fā atoʻa, fā rahi atoʻa, fārerei atoʻa te parau fētiʻi. Pā te mau feiā faʻaere i Tahiti nei, tē vai ra tō rātou mau fētiʻi i te motu i Raʻiātea. Nā roto i te faʻanahoraʻa, ʻua hoʻi faʻahou rātou i Raʻiātea fārerei. E tē vai ra hoʻi te parau tamariʻi e tō rātou mau metua nō, ʻaita rātou e haere atu ra, ʻua haere roa rātou. Fārerei i te fētiʻi. Mea rahi tāʻamuraʻa i roto i muri i te faʻanahoraʻa. Mā mātou i ʻāfaʻi ra. E, mea tupu mai te matahiti, te pitiraʻa o te matahiti. E, tē ʻata noa ra māua tōʻu hoa Laso. Tē ʻata noa ra māua te ʻohipa tā māua i roaʻa. E, nā ʻō mai nei ʻōna iāʻu, e, te matahiti mau e tuʻu ʻōna i te volleyball. Peiraʻa pōpō. Nā ʻō atu ra tano maitaʻi. ʻA tuʻu. Nā tuʻu. E, tuʻu atu ra. Faʻanaho. Faʻanaho atu ra mātou. Nā ʻō nei nā ʻō i Tahiti. Paraparau mā rātou i niu, nehenehe haere hora. Paraparau. Faʻanaho ra. E parau atu ra vau iāna, e haere atu mātou 160. Te mahana, ʻua hau mātou i te 160. ʻUa piri roa atu mātou i te 200. Mea nā niʻa atu mātou i Manurewa e haere. Faʻaineine mai ʻoe tō mātou vāhi pūhaparaʻa. Tāʻu noa hinaʻaro e tā mātou māʻa. Faʻanaho mai, ʻua hoʻo ia mātou tā mātou māʻa. ʻIa vai terā nohonoho, tēnā noa. Nohonoho mai. E tae atu mātou. E te mahana, haʻapāpū atu nei vau i tō Raʻiātea. Faʻaroʻo mai ra. Tō Raromataʻi atoʻa. Tē haere atu nei Punaʻauia. Tē haere atu ra Punaʻauia, nō te fārereiraʻa. Roto hoʻi tātou i te tūʻaro e fārerei ē, ʻia vai ra terā autaeaʻeraʻa. Mea haere atu mātou e fārerei. Fārerei e parau rahi terā. Tē parau ra paʻi terā parau pāpaʻi ē, e parau noa hoʻi terā parau, mahuru hoʻi tāʻu haere. Même Nuterani. Te mouʻa, pāpaʻihia. Te mouʻa, ʻaita te mouʻa e fārerei nei. Te taʻata rā, e fārerei te taʻata. Nā te Atua tātou i poiete, fārerei te taʻata. E riro rā te mouʻa, e ʻite nō tō tāua fārereiraʻa, terā mouʻa o te Atua tē ʻite mai ra. Pāpū mai te parau mau roa te reira. Terā parau, terā parau rahi roa tāʻu parau haere ʻua mahuru fenua. E hōroʻa mai te parau rahi au. Nā atu e parau hoʻi terā parau. Nō reira, ʻia mea maitaʻi fārerei, e mea ʻoaʻoa i fārerei. ʻIa fārerei hoʻi te taʻata i tiʻa. E fārerei te taʻata i tiʻa. Parau mau roa. ʻOtohana, e tae ʻoutou i Raʻiātea, i te tāpati 26. I te reira ra aroha Monirē 27, ʻua haʻamata te mau tūʻaro. Mea nā ʻō riʻi, e fifi riʻi hia mātou i teie matahiti. Fifi riʻi mai teie matahiti, nō te mea, tē vai nei terā māʻitiraʻa ʻEuropa. Roto i te nūmera ra, mea reva mātou i te mahana 5 ra. Mahana 5 24. Nō terā māʻitiraʻa. ʻAi fifi ānei. Obligé mātou e tīaʻi mai te tāpati, mahana 4 paʻi te māʻitiraʻa. I oti rā. E nō nei tō tātou i fō. ʻAita te nehenehe e faʻahaere pauroa terā moʻea, terā rā, terā moʻea reo moʻea māʻiti nei. Pāpū mai, pāpū mai. ʻAita tō ʻoe tae atu pēpēhia mai, tae riʻi mai, nei te pō. Nō reira. Terā e reva ra mahana 5, te parau, e reva te pupu mahana 5. E 30, 30 noa, e 25, 30. Oti paʻi tā rātou mau parau, parau tāua, procuration, te reira mau mea. ʻUa hāmani rātou, oti ʻo te faʻaara, oti ʻo te parau, ʻua haere te mau feiā hāmani haere tā rātou mau procuration. Nā ʻō mai nei, hōroʻa atu mātou iā ʻoe, nā ʻō e teie nei tāʻu rave pauroa. Hōʻē noa te nehenehe e rave, faʻatahi nā ka ture hōʻē noa. ʻAita nehenehe te ture parau mai, nehenehe e rave 100, pāpaʻi pauroa mai nei au. ʻAita e fifi ra, hōʻē noa e vāhi tātou i haere. Mau teie nei, ʻua hōroʻa haere rātou tā rātou mau procuration, faʻaara mai nei. E pou ra rātou i mea i raro. Raʻiātea. Raʻiātea, nō te aha rātou pōʻoiʻoi ai. Nō te mea, ʻia moʻehia tāpati, ʻōroʻa terā nō te mau māmā. ʻOia, parau mau roa. Terā mau feiā e pou atu ra, nō Raʻiātea hoʻi rātou. Raʻiātea hoʻi. Haere tāpapa, tio tō rātou mau metua vahine. ʻOia, ʻoia. Paraparau mai nei, nā ʻō terā oti. Faʻanaho hōʻē tere nō tō haere. Hāmani rā tā rātou mau procuration. Tā rātou i ʻoiʻoi roa. E reva atu ʻoutou, ʻoaʻoa roa haere ʻoutou, i ʻō tāpapa ʻoutou, ʻoutou mau metua nō terā parau ʻōroʻa nō mau metua. ʻIa tae atu mātou i tāpati. Tāpati pēpē, te ʻāpoʻoraʻa. ʻAita rā vau tō ʻō, tei ʻō nei vau. Tē vai ra hoʻi tō mau feiā e faʻataʻa nō te haere i terā ʻāpoʻoraʻa, nō te faʻanahoraʻa te parau nō te tāpura ʻohipa. Muri iho ʻo tae atu ai. Tē nā hoʻi tāpati ʻua haʻamata. Mai tā mātou i pōpō te mau laso. Haʻamata atu paʻi ʻoutou. Te reo rohi roa, manunu terā tere manureva, ʻaita? ʻAita. ʻO rātou noa. Rātou noa. ʻAro mai, ʻia moʻehia e tae mai tō Bora Bora, e haere mai tō Tahaʻa, e haere mai paʻi tō Huahine faʻaroʻo atu. E tē vai atoʻa rātou Raʻiātea. E toru ʻoire, toru mataʻeinaʻa i Raʻiātea, e toru mataʻeinaʻa haere pauroa mai rātou. Nā ʻō rātou e haʻuti ʻoutou nā mua, ʻoutou. Nō te mea ʻaita mātou pauroa e tae atu. Mā, te manua, te mea, tere hopeʻa nō mātou, hora 6 te ʻāfa te pō. Donc, vaiiho mai ia mātou nō te monirē. Tae atu mātou i ʻō, tāpati, faʻanaho mai te tāpati, monirē rā, nehenehe tātou e, e riro mātou e ō atu i roto, haʻamata atu, pāroto atu ai, haʻapaʻo faʻaoti. Mea rahi tā mātou pupu haere ra. Te ʻāfaʻi ra nā ʻō nei. I roto i terā rahiraʻa mea, parau nō te peiraʻa pōpō, e vaʻu pupu. E maha pupu tamāhine, e maha pupu tamāroa. Mea faʻataʻahia ra, mau feiā mea ʻite. Parau paʻi tātou mau feiā élite, élite. Mau feiā mea ʻite. E te mau feiā, ʻua ʻite, mau faʻaea, e mau feiā nō Porohe, nō te Aotearoa. Nō reira. Terā ia e piti faʻanahoraʻa nei parau nō te volleyball. ʻAita terā mau feiā mea ʻite. E faʻaau nei terā mau feiā o Aotearoa, ʻaita e haere, ʻaita e haere, ʻaita e haere. E parau nō te tuʻeraʻa pōpō. I roto i te fare. I roto i te fare. E vaʻu atoʻa pupu tā mātou e haere atu ra. E maha pupu tamāroa, te parau ʻāpī. E hōʻē pupu tamāhine noa. Nā roto i ʻua ʻāfaʻi piti, mea, ʻaita i haere i. ʻOto, nō te haʻafitifitiraʻa tā tāua paraparauraʻa. ʻAita atu fā, ʻia faʻahoʻi mai te tere mātāmua. E, terā hoʻi, haere tātou e terā te fā. Haʻafaʻahoʻi mai hoʻi te tere mātāmua. E nei rā terā tāʻu fā. ʻUa ʻō nei, ʻaita e tuʻu nei terā fā, fā mātāmua. Te fā mātāmua tāʻu i tuʻu, ʻia fārerei. ʻIa fārerei te, ʻia fārerei te taʻata. ʻOia. ʻOaʻoaraʻa nō rātou. ʻIa matara rātou i rāpae i te ʻoire. ʻIa haere rātou mātaʻitaʻi. Terā tāʻu fā. Pārahi roa terā nā. Mea faufaʻa roa ia te fārereiraʻa. Mea faufaʻa roa nāʻu terā fā. Pau noa atu nei te hautiraʻa, e te fifi te reira. Mea ʻē ʻoe pau noa terā mea haere ori haere. E haumani riʻi ʻoe. Mea ʻē ʻoe pau nā, haere ʻoe e fā tā ʻoe, e tūʻaro, nā tō rā e tūʻaro. Fārerei tātou, e ʻoia, e ʻanaʻanatae paʻi ia ʻoe. Mea wow so nei rā, nei atu te ara piri, ʻoaʻoa e haru nei mātou i te rei. ʻOaʻoa, mea tāʻu rā fā, ʻua fārerei. Parau mau. Fārerei te taʻata. Parau mau. ʻĀfea te faito, ʻāfea te hautiraʻa hopeʻa, final paʻi tāua e parau, ʻo tārena nei ʻōna nō ʻāfea? E, hia ʻōna ʻua faʻaroʻo atu vau, e tau e pāpū maitaʻi, ʻo e mahana pae ānei, mahana pae ānei, ʻo mahana maʻa ānei. ʻAita ʻua ʻite. ʻAita ʻua pāpū maitaʻi rā, mea ʻua ʻite rā, ʻo roto i terā hepetoma mea haʻuti, mea haʻamata i te hora 8, pe haere rā, e hora 11 te pō. I oti roa te tuhaʻa hopeʻa, hoʻi roa mai e, hoʻi mai e, fenua nei. E, hoʻi mai mātou i 2 nō tiunu. 2:30 nō tiunu. E riro mātou hoʻi mai. Māuruuru maitaʻi. Antoine, tē vai ra ānei te mau manaʻo hopeʻa roa, manaʻo haʻamāuruururaʻa, tē vai atoʻa ra te mau parau tāua mau ʻāpiti, partenaire paʻi i te parauhia. Parau sponsor, parau sponsor. ʻAita, terā mea, e haʻamāuruuru roa i tō tātou ʻoire. Haʻamāuruuru i tō tātou ʻoire, haʻamāuruuru te contrat de ville, ā? Nō te tururaʻa mai te faʻanahoraʻa, haʻamāuruuru atoʻa i te parau ʻoire ʻāpī, ā? Parce que, ʻaita tō, e haʻamāuruuru atoʻa i tō tātou fenua. Fenua tei hōroʻa atoʻa mai. Terā ʻua ani paʻi ʻoe i tuhaʻa moni nō te tururaʻa mai, ʻua turuhia mai. ʻUa turuhia mai. ʻAita e fifi. E, parau e hopeʻa roa, tō Raʻiātea. Tē haere atu nei mātou. Tō Punaʻauia atoʻa. Fāriʻi mai. Fāriʻi mai. E paʻi mātou ia terā ia tātou. Fāriʻi mai tātou. ʻIa ʻoaʻoa tātou i te hepetoma tātou, hepetoma tūʻaroraʻa, hepetoma fārereiraʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi, e faʻaitoito. Māuruuru maitaʻi Antoine nō teie mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei i roto i teie nā mua roa ʻarauru, ʻarauru bilan, i tō ʻoutou tere i te fenua Aotearoa, e teie mahana hoʻi mai i te fenua nei, tē faʻaineine ra ia ʻoutou nō te tere atu i te fenua Raʻiātea. Roto noa ia te mau faʻanahoraʻa, parauraʻa nō te tūʻaro, tā tātou mau tamaroa, mau tamāhine, faʻafārereiraʻa ia rātou, e tae noa atu tō Raromataʻi, Huahine ānei, Bora ānei, Tahaʻa ānei, mea pāpū maitaʻi te reira parau. E te fā rahi roa, maoti rā te parau nō te tūʻaro, e rau noa atu ā te mau mea maitaʻi roa e nehenehe e ʻoʻoti mai i roto i te tere tā ʻoutou e faʻaineine. Māuruuru maitaʻi Antoine, māuruuru nō te mau manaʻo tō ʻoe. Tē vai ra atoʻa e manaʻo? ʻAita, ʻaita, māuruuru. Terā ia hoa here mā e ʻoutou i ʻāpeʻe mai tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini nō teie mahana. Mahana piti, 21 nō tiunu. Māuruuru maitaʻi ʻoutou te hōroʻaraʻa mai tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i niʻa i tā tātou rātio, Hiti FM, niʻa iho rā te faʻanahoraʻa piʻihia Facebook Live. ʻIa maitaʻi tātou te roaraʻa nō te mahana, e fārerei ā tātou i te mau mahana mua. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.